Bachwi, ani bwsajwk le hai hangjak se kai roi lo ho miya phro. Tama khaisina le palsa se maliya. Tama hangjak kai lango. Boro jaga. Chwla le biyang ni ba. Boro bachwi twi ta sasti. Ekdin kok sama bai se hangjak kai roi ha phu. Hai wana bailang mang le. Twsa si chalma khe bo ta sasti. Ayang o ompi bwkha khe se kwsa se khna ble ang ba. Hingke bo tama khailai wnai ba, kai ma rwlai wnai ka. Takhuk kaisa jono kisa khe khangwi pha kai rwlai sina. Aphano swkang chwla rokno ringhoi nahawi kaham haya swng naigra di ka. Kwrwi ni kwrwi pha borok kaham rok khe wngha ka. Ulo rogo buino khnama hai khe swkal mwtai phwrwi wng khwnai. Wng pai khe le wana swngsa. Bo de jakuk sinai sida bachwi. Hinkhe ba nini bwprang rok bai se kok salai ma naisinai ka. Hoi chwla, khnagra le. Tamo ba? Nwsajwk hangjwk kai roi laha phu. Biyang yang twi do para o. Hinkhe bono ba tabok tama khainai ba nwng sasti. Tama hangjwk kai lango. Nono swba salang bo. Ano ba sanai kwbangma. Nwng ba tei mungsa se siliya ka bwsarokni bagwi. Twma wng tong, twma sok tong. Hai ang saisung se nainai hinkhe bahai rong bai le hako. Nwng kok naima haiya. Phwrwngna rwngya bwsajwkno. Tabok hai wng hana ble. Tabok ba ang hojak thang lang kha ka. Ani chaliya thung nwng ang tonga rwngliya. Ama, ang ba tabok nono chamlisa kwtal si rwnai le hako. Nogo toi phaila hata. Tihi ma lai gra le. Khulumkha bwkrajwk nirokno. Lokhi sara bwrwi, hai ding tong phailang oro jaga ha? Twma bo ama, nwng chwla tok wngjak liya hinde? Ang le tok wngjak ha ble. Lachi rwngya bwrwi, hai ding hai tong kho. Twma le hai hinle phataro le hai wng tonglaila, bui nuk drok khe. Phaidi nok singo phailaidi. Nwng le tabok twma rok khai bai khe? Hai ta bwkra, ang ba tabok chakri si manai le hako. Ang thung lekha rok pai phaijak wng ha ta. Tabok sudu chakri kaisa naising tongo. Ang nini bwsajwkno kaham khe pusi cha rwnai ta, ta wana di. Bo to thik no, chakri ya phasi ma pusinai la ko, panda khai rw khe ba. Hinkhe no mano phatarok le tang khailai ba. Ani baba hinkhe school o doctori samung khaijak ka. Ani ama ba housewife wng ha ta. Dodi okon, bwskang maso hinkhe panda se khai rwsnai ni ade. Nwng le hai le, o chwla bai tongma nai de ba? Dodi, tabuk phano jora tong kho. Ehe, hola hinkhe chwng panda cancel khai rwma o. Tani bo ama, ang le bono se hamjago hinkhe, bo bai kaijaknai ko. Tani panda cancel le khainai ba. Mwita narak di. Tabuk kai rwla hinkhe ang le tei siya si. Ulo rogo ma chaya ma nungya bujak tojak wng tong pha ang le siya. Mungsa ya ama, ang bono se hamjak hinkhe, bino waisa bujagwi pha soichuk tongwi nai ko. Hai si, tongma swk kha siya wng bai lo, o mwnwi sorok. Bahai wngkha ba nini samrisa? Ang le panda rok sa phai maliya, aphro jora se se dei sori haya wngwi. Boro, twi ta sasti baswi. Hakhe phakma khe hakong songkha prama khe haya ma sika. Hai bono ba hajagwi hakhe ba ha twi phailang si twi. Hapha, borok rok hakhe wngkha ka. Tong rok bidi bidi hwnkhe wngkha ka. Hai sa se wngna ya na. Ang ba je phabar watle, watle khe sini sa se nuk ble. Kok rok sajak tei khe bahai kung thang thang khaiwi. Hai de twma. Ang sasi ani bwsajwk masano uanai tong ha. Agartala o bara tongrwi phwrwng tongmani ka. Tma buini khukrok tei kisa misa khwnao ta, kok roi tong ha bwhi. Bono no tini thangwi, bono saya khe thangwi naisui phaina hi khakai tongmani ka. Bwpha ang bai hwnai ko bachwi. Hai dorma kwchang, kirima khe ta ani chwrairok. Nuk khe khe kiri bai se ang le. Tei lasi kiri homa bo kwrwi kha kwchak khaiwi. Nai di nwng. Aphu, dogar phiyok le. Ule, baby ani ama se phai tong ha ble. Ta wngkha bo, hinkhe ba sai rw lai sinai ko. Phai khe ba phai ang ha ko. Giyan kwrwi aswk kwlai hindi kha ka tamo. Dogar phiyok ani sa ta aswk dwk hindi. Ama, twma bo aswk sari phang rogo. Phai khe ba dipor rogo phaima ble. Twma ba tabok phai khe le, ta se uanajak lang ba. Biyang nini ulo omo chwla kanchwlwi rok sok phai ha. Swbani bo daiti sadi jote mote. Ani ama bo. Nini ya hi sio, hani swngna ble swbani bo. Ani kanchwlwi se bo. Swba bo nwng le? Ang hinkhe ulo future o nini chamrwisa wngnai. Dwgwle rwphano ta. Lokhi sara bwrwi nwng oro hai ding tongpai ha? Chwng le pore di rang khoros khai bono bara tongrwi tongma le oro chwla no hai bahai tongla. Lokhi sara bwrwi no tini su suprak ro nwng. Ama tani bono thapra rw lang bo. Lokhi sara nono bo rwtnai. Borok ba chwrai chwrai khai te hai tonglai te. Totra se khe dud si kok phlonai kho. Ani bo dud rok le kok phlonaliya na ka ama. Kok phlo khe ba mai rok kok phlonaliya hana ko. Tang khailai unai ba, kai ma rwlai unai ta.